Oke guys, sama lagi. Sekarang kita angkat ayam berat 2 kilo. Kita taruh dulu, kita sayat, kita patahkan tulangnya. Oke, ambil kerupuknya, kita sayat kembali. Nah, ini saya sampai bentar, jadi tulang mudanya terangkat semua. Kita mau kasih serut. Nah, oke, lanjut susunya, seperti tadi ya, hilang. Patahkan. Tutup, patahkan lagi. Sayat sampai ke tengah. Oke, kita sayat lagi, kita ambil bentar. Kita angkat semua tulang muda. Kita buang dulu kulitnya, hebatnya. Oke, kita sayat, ambil tulang kecil yang 2 biji itu. Tekan lagi, itu bekas biasanya. Tenaga. Sama ya, saya sebelah. Tekan lagi, sebentar nih. Lepas. Potong lagi tulang mudanya. Lanjut ke dada. Nah. Ini kita tekan lagi di sebelah tulangnya, jangan melawan tulang. Kita iris mengikuti tulang. Jangan melawan, kalau lawan dia nyangkut. Oke, lanjut ke punggungnya. Silakan punggungannya. Nah, gitu. Oke, sudah selesai kita ya. Seperti urutannya, seperti ayam. Terima kasih.